ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯛꯁꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯤꯌꯥꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯟꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯂꯛꯁꯃꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯟꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤꯕꯨ ꯁꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ "ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ?" ꯑꯅꯟꯠꯅ "ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯅꯨꯡꯇ ꯇꯥꯎꯁꯤ." ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ-ꯂꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯤꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ-ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯂꯤ-ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯛꯁꯃꯤ." ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯟꯠꯁꯨ ꯄꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ "ꯄꯤꯌꯥ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ? ꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯨꯕ." ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯇꯨ ꯄꯤꯌꯥꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ." ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯌꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯛꯁꯃꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯂꯛꯁꯃꯤ." ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯛꯁꯃꯤꯁꯨ ꯄꯤꯌꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ "ꯄꯤꯌꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ." "ꯄꯤꯌꯥ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯧꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ?" ꯂꯛꯁꯃꯤꯅ "ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯌꯦ." ꯄꯤꯌꯥ ꯏꯜꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ "ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤꯀꯣ." ꯂꯛꯁꯃꯤ "ꯉꯥꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯌꯦ." ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯛꯁꯃꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯅ "ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ?" ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯅ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯛꯁꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯅ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ?" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯒꯦꯠꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯤꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯁꯨ ꯂꯛꯁꯃꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ." ꯂꯛꯁꯃꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨꯃ ꯁꯠ-ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯟꯠꯅ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨꯗꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯟꯠ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯄꯦꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ?" ꯖꯦꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯔ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯑꯅꯟꯠꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯈꯦꯠꯇꯨ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯅꯟꯠꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯟꯠꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯠ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗ ꯀꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯃꯤ꯫
Makoy hek chingsilakpaga yum adugi thongnaw adu mathanda lonsinkhirami. Matam aduda makoy yamna pakatna amukasu laura'ami. Kanaro thong onsulidubo. Asamna tawringai nungsu ngankhirami. Adubu makoydi amatasu tungkhidri. Aduna nongalakpa aduda yum adudagi thongnawdagi phawsilakpa mangal aduna maram oiraga makoygi mamitta yeraklammi. Asumna makoy marido amuk hawgalaktuna phamlaga leiri. Aduga nakan amadana makoygi yumlomda yam nungsa thinarami. Chalamani haiduna leirurabi nupi anidusu phana thengla phawa paw haidokpadi haiduna kanasu laktraba adudadi yam pakhatpa haibada oinarami. Aduga Zek amade Anangi mayumdasu mayamado loina mathasanarami. Santidi hanudagi masaga gamdri machanupa ahing halaktaba aduda amuke hena wakaldo somthakiduna masado machi phawba lengningba phawdri. Aduga somdana makoy mari adu kamdongni haina khanarami. Zekna ado anan ngarangde aikoina masigi thongse namduna yenglubadadi manunglomdagi londuna lehobani. Aduga matau karamdano aikoina yum asigi manungda leramsiba aisu thongka khwaigi dabra haina dikhali. Chumi Jek aikoina lakpa matamda thonguse londuna lerambani. Ado aikoina hoji manungsida lerami base mafam asida leiriba ishora adugi saktinani. Yam luribadi aikoi hoji mapanda thokpase karamna thokani pakna thokpa yaroidori thongase mapandagi loktokra male. Madu tabada nupi anidu nupa aniduda yenglaga adudi kamai tawdoiba. Anan khangde hoji aikoigi isada karimata yaudri isa kanjanaba aduna kari tawsige haina khannabadasu wakhal thokdri. Zekna Anan ngalingai sidebani yum asigi thongnose thokairaga yum asigi mapalda thoknana patawse numita kharbadi ngarange adumnane mathong maro amta khanglaroi. Asamna hainaringai tanja aduda makoina leiriba ka aduga hek thangnaba ningoka adomda karigumba makhol ama tarakpagum tawrei. Matam aduda makoy mari adu tumin leini aduga taramba makhol adu karino haina laksinaba hotnari. Adubu hauzik phawba tariba makhol adu karino haida lausinbadi ngamdri. Madudagi Zekna hairei. Anan asigi ka asida changlaga yengluse. Matam aduda nupi anidu nupasing adugi makhutsing adu tap paiduna yenglaga chatkino haida mangaksing adu sachat hairaklammi. Jek amadi Anan nupi anidu magi manakta tapna chingsilaga awabatana yumlaba maithung adubu makhutsing aduna tamna tapna nanthokpiraga se kaisu tawroi pakat kanuba. Lakshmi Sujekta konsinduna satkinu haiduna khamlai. Piyaso adu mangai andanda chijet konsinduna kaplaga nakoi jakino noi ani lebagine Lakshmi ibani na mafam asida phana aki akhang thoklabasu wakalse chauthokna leiribase nakoi ani ge manungda karigumba ama phatta nungda thoklabadi aikoi kari oyone noi jakino Piyado thamoi sokna angang macha amagi matagum hikna kapladuna leiri. Tanja si yawraklabada nupa anido thongna pangal yawdraba misak amagum nupi anido thadoklamlaga thangnabada leiriba ka aduda sangi khanbudungomdri. Aduna hojikta khanglai lam lamna thabak chathokpa matamda nupi angang haibasi puba yade haina. Nupa makoi ani khatang oiramlabadi karino thokpa matawramladabani. Adubu nupi ani asigi khalaga makoi anido makho makhut punsinba amagumna kapliba piya amadi Lakshmi ado themjinduna leiri. Chatki nungai ko haiduna pharaga thamba yadaba matam amadi chatki sum lepa leitana. Adumna tamna sum haukhiduna lakli lakhaningdaba numidangi amamba matam ado amu. Numit mana takhiduna mamsilaklabada ngasai makai phana warabasu karisu karasu oirabasu maka lamba makoi mari ado maithong ado haujikti amamba nonghau oina mangsinkhri. Saksu chadri kadaidagi lauraga chakani sakti lairadana ising yaum ama phawwa thakdri.
aduna masasing adusu loina sokthirabani. Chadabagi awaba adubu khangadra, kibagi amadi pakhatpa anidugi chaithingdubu khangadra. Loire haide haini, adubu loire makoi marige sakpham adudi. Makoi marige manungda khajik phibam hena soksilibadi piyani. Aduna masado ipat pathari, chimbal anidusu yathak yaka samnadri. Khrak khrak kangli, mama mapa anige maphamda angang macha amagumna oina jaduna ke bongna leizabi piya ado mikup asidadi kaukri magi nuksiba minok. Aduga hausi makoina pairiba phone gi light adu ngaliba mafam adudagi hena atopa mangal phangdraba yum adudagi manungda masado pisak pinata sinduna phamli. Yamna ningba kairabe amagumna. Lakshmi suni ngarang makoina mafam asida lakhiba matamdadi lambida harau harauna laksakhibani. Adubu haujikti tu solabi amagumna tufak tupai sanduna phamli piyagi manakta. Aduga nupa anidusu wari kiri haiduna kadomda litlaga chengini chenpham leiti khongpham leiti pumna makpa yuknaba tabani khanduna achetpa phirep punsigi thaugaini amani khanduna haujik makhoi ani haibada mangda amadi tungda kanasu leiti. Nupa thokna thengnaba tabani oihaningdaba numidang magi matam asi laklabanina haujikti kari thoklalagagi haiduna wakhaladu yam charangna makhoi mari adu ungduna famli. Adubu hausi phawbagi di kari su tawraktri. Makhoi gi masada aki akhang laitrabastu makhoi gi wakhaldudi saning taro haba yadri. Aduga nakar amadana makhoi gi mawa mapau amata tadraba mama mapa singadu kaktuna leirami. Surmalasu mapurwebada pau pirami jek halaktri haina. Asumna yumlomdasu wa kaya matanarami. Aduga somdana ananso matam amada mapuna amaiba oiringai matamda mangonda takpikhiba tambikhiba mantra mayam adu ningsingnaba kana honari. Madu ningsinglaga mantra adu sizinaduna makhoi thawai kanjanaba honaba asinatana atopa upai amata leitri. Asumna sum haukhiduna ahing tawlo matam oirakli. Mafam aduda tariba khonjal haibabu kaujing harogi khonjal khakta mangairi. Nupi ani adudi waba heman khiduna isisina tumli. Aduga nakandana jek amadi anat anina phamduda piya amadi Lakshmi bu senari. Makoisu tumdiam tumninglabani adubu tasengna tumbakiri. Makoi anina tumlingaida ngarangi adumaina adumu tawruklabadi kandawni. Madu hek khanbada mamitu kakla ama fawba uisingi haiba ngamdri. Asamna makoi anisu wahi amata hainadana tumin phamduna leiringaigi chairak aduda ikhang khangawdana ngasai makoina leiriba ka aduda hek thangnana leiriba ningol ka aduda takiba khonjel aduga chap manana kapli ni khangdi nokli ni khangdi tuga amuksu yamna wabagi makhonga loinana amuk tarakli. Makhoi anina tarakliba khonjel adu yamna kanbasu oide nason pikna ngangboi kaiboi tawragani. Madu tarakpa mikup aduda anan amadi zekki thamoigi mihul adudi chingum jeganari. Amuksu zek ananda satyinglai aduga anan chu zekta satyinglai. Matam aduda zektu makuto masina tapna thamlaga langano haibagi matagum. Anansu mangagdo haifet nomlaga hoi haina ingit pirai. Makhoi anina tawribado piyaga Lakshmiga anido tarabadi amuk haugatuna kibadagi koilaw amulauduna menman tararoi haiba khangbagini. Asumna anannado phone adugi torchlight adu thalaga masado haifet chatharaga thangnaba leiribaka aduda yingla ami. Adubu kanasu udi. Matam aduda anan nason pikna. Jek nang piyaga Lakshmiga se mai ani si manakta sangaga liramo. Ai asigi ka se amuta sanglaga yengi. Masigi ka manung sida kanano madi leri. Zek damo anan nang jangkido nang jang batarabaso ibani puna jangminarse. Anan namo Zek madu yadi horen makhoi ani mikap tholokpada ibani mang amta leiramdrabadi koilaw mu lawrakani. Aduna nang makhoi ani ge manakasida lengdena dum leiramo. Asumna anan masada leiriba akiba amadi thukatpa pakhatpa kya singado fatharaga tabda hogatuna
mana pairiba light ado thanduna hairiba ka adu tamna makhong adu thangba haurakli matam adu Zekna anan nang khara de jeksaluko asana Zekna Piya amadi Lakshmi anigi manakta phamduna lehori aduga ananda ka adugi thongadu tapna makhutuna inthoklaga ka adugi manungduda light ado khara thanjinduna thamlaba matung mangak ado chepthaduna ka adugi akoibadu kuing yingai adubu hauji phawgi oinadi karisu udri aduga Zekso anan matomda sangkiba aduda leifam khangdraduna nupi anido thanamlaga maso haugatuna ananna changkiba ka adugi maikei tamna changla ami adugi tanza aduda anangi khonjalda asumna haibado taraklami kanaro aduda leirido athengba ahingi matam aduda ngarangdagi makhoina atopa kanasu leitraba mafam asida ka adugi manungda anana kanano haiduna hanglakpagi khonjal adu tabada Zek masada soilawi aduga khangodana hairaklabi anan kaidorage anansu mahakna kanano haidura hangliba adu sini sani khangbadi natti adubu ka adugi manungda thariba phamungdugi kangka makhada karigumba ama soro singsinbagi mahung manba sahum ama phanglakpa aduda masu kibadagi phawribanina yam jingnaba amaga loinana hanglibani anan bisumani du suksilaga masado paktharaga khurudu khudak kulaga kangka makhada yengge haina pakthaba horakami matam aduda ananna leiriba ka adugi thongadu khangudana gam launa thingzin khirami matam aduda ananso khangboi kaiboi masadu sat hogalaga yam pakhatna kanaro thong thingzin khibagi bakoladu Zek taraduna masu khangpre khangi aduga anan bu kori anan kaino danga torisibo se manungdagi thonglolisi kaigino hango asi hairaga Zek ka adugi thongjiladuda chap lepi aduga sumna hairi anan thoksa hangwa bane kaigino nanga manungdagi thonglolisi se anan so maninglomdagi Zek tana ba haira ami je kaino toridubo se thongse mukta hangtoro Zek naso anan thongse aina lombarati adumnagi lolakpani asanda makhoi anina khilawrawno bagi khonjal adu tabada tumdana leiriba nupi anido mikap thoraktuna masada ipa pakhatbagumna phungpu hauganaraktuna Zek anangada yinglai adubu Zekti thongjin mapan aduda leplaga thong hango haiduna makhutuna thongoduda sese tharaga leirami adubu matamaduda anandi leiba ude aduna makhoi anisu Zeki manakta sachang silaktuna taha hanglai je anande Jekso taha khumlai Piya Lakshmi anando ka asigi manungda laikre matam aduda Piya amadi Lakshmi anidu sangduna ananbu hanjin kaurami anan thongse hango kahino nang thongse lolisibo se thongango ba ananso ka adugi manungdudagi tofung khangda khumlai Piya Lakshmi thongse ina lomba nati nakoi thongse amta hangtoro anangi wadu tabada Piya amadi Lakshmi anina Zek thongse kamai tawse haibado asumna makoi ohumsu thongado namkhainaraba kade hotnari aduga ka adugi manung aduda anansu thong hondo hangdoknaba kade hotnari adubu mana hangdoke haina tawriba thong adudi lop tawba nati aduga karamna thong ase hangba yadribano asi khanduna thong adu singi aduga pairaga kana muk chingthoknaba hotnari adubu upai leite mana hangdoke haina tawriba thong adudi yum adugi manungda leiribe nupi adugi saktina sena lonsinkhibana mapalomdagi hangdorakpasu yada tawduna leiri aduga Zek amadi Piya Lakshmi makhoi ahumso ananbu hanjin kauri anan thongse hangdorako haina tasengna makhoi ahumsu tawfam khangdre thongondo namkhaiba sungamdre aduna ananbu toina kaujabasina tana upai leitri aduga ananso ka aduge manungdagi matomta leiribanina wakhal adu pisangkhri aduga maso ka aduge manunglomdagi Piya Lakshmi amadi Zekpo hanjin kaurakli matam aduda Lakshmi amadi Piya aniyase kappa horakli aduga Zeksu kari tawgudabna haiba khangdre adubu thongduda
namkhaigidunaba sapu kanakada hanjin hanjin kaurambi matam aduda ka adugi manungda haifam khangdaba khonjal amakhak ngangboi kaiboi tawduna tariklami aduga anansu ka adugi manungda leiribanina mana pariba phone gi light ado phat thanjili kanano haida yinglami aduga somdana piya lakshmi amadi jek makhoi ohmsu tarakliba khonjal aduda haifam khangdri aduna amukasu ananbu kaurakli adubu anandi khomlakhidri aduga anansu ka adugi manung aduda mana flashlight thanduri yingluba matam aduda ka adugi leiriba phamung adugi kangkha makhadagi karigumba ama leibagumna soro soro torukpa makhol ama taraduna madu karibu oirigadaba hainduna khallingaida mapalomdagi piya amadi lakshmi jek makhoi homna kaurakliba do tarabastu khumbangamdri aduga somdana makoina hanjin hanjin kaubado anana sukum khumlaktaba aduda jek ado handakti aroibi khonjalda hauna mabu kauruklami aduga ananso jekna kauraklibado khonjalado hauman khiduna masado aki akhang oina khumla ame je ai tai anan adumna khumlakpa aduda nungsa thidunu leiruba makoi ohmado sorsana hondore e aduga piana anan nang lao kahasidagi tholoo adumna piana haidakliba wahe adu pakhumpi khalingi anangi tunglomdagi migi makhut amana tap launu paire e matam aduda anan khamprek khangduna khonjal hongna laure e anana adumna pakhana laurokliba khonjal adu tabada lakshmi piya ani adu zeki masado paiduna nomlaga haire e jek anan zeki do matokre thongse hangdokse aduga khoisu changse se thongse hangdokse jek asi haiduna thongado nga tharaga kaptuna ananbo gau leiri ananso ka manung aduda mathong marum khangda punglauda lauri aduga piya hoinaso ananbu pangkauda kausilli asomdana ananso mangoda pairakliba nupi adugi saktamado urubadagi tasengna kiba phauraduna nupi ado laktini inthuramlaga mana leiriba ka adugi walladuda ngaranga kanano haiduna panghangda hangli madugi sairak aduda nupi ado maitungado tapna nongkhalaktuna ananbu kauruklami anan haina anana nanganano nupi aduna nangaibu khangdrabra anan khangde ainangbu khangde phare nangnaibu khangdrabadi khangnaba taklagi adu hairaga anangi manakta sumsum sangsilai anansu makhongodu tunghanduna thangi khalli adubu tunghanduna makhongodu thangpham jaga leitri maramde mana leplibadu waladuga tapnapna oibani aduna nupi aduna magi manak yoroktrigai kadomda masado leithoksigi khallingaida ka adugi thongnaw adu ihang hangduna leiba adu urai matam aduda anan nupi aduda haifet amu yengi thongnaw aduda haifet amu yengi tawduna miku kharadi ngaksanana leptuna leiri adubu nupi adugi magi manakta yorakadaba sumnatagi khongkap ahum mari khaktamang ngaisilakli matam aduda anan masado stat leithoklaga thongnaw adu tamna chinsilaklaga mapalomda chongthokri aduga somdana thangnaba ka aduda leihoriba makhoi ahum aduso anano ka adugi manungda kari tawgrabano khallubada mathawai yamna wajarami asumna makhoiso adanbu kowbuyaba kowraba matungda sukum khumlaktraba adudadi makhoina khanki anana sisiramlani haina aduna birangtana samthoklaba makhoi ahumgi sakpamadu yenghaidri aduga somdana ananso yum adugi mapalomda chongthokrabanina matumta ngairi aduga amukso thongnaw aduda yengduna hauzik mada ukhiba nupi adu uribra haina amuksu yengi athengba ehingi matam ko oibani adugi sumathakta mana jek hoibu kowgadabasu tasengna kiri nupi aduna amu takhidra magi manakta amuk lakadra haina tumina adum leisili aduga yumdugi manungduda piya jek amadi bakhoi ahumdo lehorabanina karibu thoklangodaba haina sukhalai yumdugi manung aduda amu piyado masaga kara sonjilaklaga leibani aduga chadabaga kaiga tawbaga awaba mayamado khangpam khangdabadagi holamba sor adu
tabla tamna lepa horakli. Aduga panglamba misna anidusu matomta tabna tabna ushinba horakli. Piyagi mataudu urega Zek amadi Lakshmi anidu Piyabu kowruduna hairei. Piya, se, kaidorage, misi fazana pango, se, tabro Piya. Piya yang wana khonjalda asumna hairei. Zek, Lakshmi, ai sor honbi yang ware. Matawaduda Lakshmi hikna kapladuna. Piya, nangaisu tauri, se, sordot, tamna saning tano holo, nangaisu tauri. Piya tapna. Lakshmi, ai ising yam kharangi. Lakshmi mamitu piraga loinana. Ising ay ba? Ado haraga Zek ta amuk salang osilaktuna. Zek, ising si kaidagi laudoido. Zek tofong khangda akoibaduda ko yinging lei. Ngasigi di matang asida loizeri. Haying amu wari asigi makha amuk pududa laksagi. Wari asi nungai biraga di comment section da miyamna comment tawbirambu.